Ko ia tui te kai te au, leo ko te kia, ka te mo ui te. Pea ilonga ai au mo ui mo tui te kai te au, e kai au pita tene mate, o tae ngata. Pe ko ki ilo mo ui aho ko e li, pea tene tuku mai te punga e ki lui. Pea hiri no kiri hono au na pihe, ka koia ai te haka kano, te mamata kia e roha. Aia te mamata kiai o te tau moau, te mo o kuni mata, e sio kiai o kai o kesu. Nai kai te tau hau mu tau tolu ha mea ki mamani. Ko hi poke kai te tau lava, ke alu mu tau tolu ha mu me. Ko si hoa na ne kuaki, te ko si hoa mo ne ko o atu. Kai malo ia ai te, ai kuapa o si novaa. Kora hime kamata ake o wau moana koe hoi. Ni mangi au pitu o kuru mawale. E ai whau oka, si o mahi loto au. E ki o hostela au ki lau mahi. E a masani ange whau. E ngahi whare tapu. Hori ho kata mai. E o makunga no kuai. Yeah.
afio. O dia. Lagi ngawi tanaka. Kena mau pe anak motutu ke mo ui. O dia. Ya dia aho ni kopiat patata o kai afion o kai afion ati. Iyo iki. Ringa e mau hien ya ko e tua. O E mau dia. kai ai lo kotak. O fa malo no afion. Malo iki. Ya ko te o kai afion mai family ka mai sias. O dia. Malo. Papagas hoba e o lele ia. O betai iki. Kai la vaca no pofa. O betai iki. Kai la ngai rawe ngai pa nga. O dia. Atu ai pa honia. Malo. Ultima to ke ma kiva ke hoba. Ta ma ke hoba. Ole. Ta ma ke ma pa la la lo to ngahi. Now we para fo. O dia. Kai ko ya ko na ke ma to ke ma pore pore. O ia. Ma pore pore ho po pa ta ha. O dia. Atu ai ma sokka ya. Ta ma ke ma pia. Pia ha kumi. Ono ni anga kuna tolo tua no fat. Malo. Afio o faiai afala la lo to. O dia. Mama tu ke soba. O na tu. O dia. Bahani atu ma tu ya kana ke ma fakita. O betai iki. O fa malo a. Malo. Tu ya tu a ke afiona. Amo ta ai sias kwe. O dia. O ka mai tu na lek pa kau. Malo iki. Mama ai siasi. O dia. O ma ke he ba ahon. Malo. Maulun mai tu hanga tu fakita ipe ke tu he ne aku tu. O betai iki. Mau hanga tu au ke dia. Goi tu ho tama eke. Malo. Kono ngai ni ta we ke mo polo. Ma to tua. Malo iki. Ma pe tua he fortuna. O dia. O ya tama eke. Dan o ya pasia. O dia. Ana fai bene na nawe o tua whanakau, Ia. e whingaro o afra. O betai iki. Ka mau pa mohoni atu tua hea hoi, Malo. o kala pe, ai tō oma ai tamai o e koe na tua, O dia. i he lauka ai whamiri ka maasasi. O dia. Kai a samawai moia. O betai iki. Ka kune omi o tua makamatoru, Malo. ka mawhanana. Ia. Ai pe hui nei whai ke te ria te ko hai o hake ke ko maasama. Ia. Ko hai o kuno, e ao, o afra. Ia iki. Ko iau ki mama amuroto ata. Betai iki. Kai tene tuku na lamari ke muna pe kai kua kawa ia ka makaka. O dia. Eko softa e a mone mau. Ilo pe i kota he mau mo ui ai teo. O betai iki. Ko mau pai no mai tamai o eito. Malo. Tamai o eito kai hana re kuia. O nau pita. Ke tamai o eito tua nai fosu no fua. Malo. Ko ia koe. No fuia he lau mari a pena ai ne mo. Ia. Malo tato tua whamaloa. Malo. I he o wau. Malo. Malo tato tua mai tana lai kai kau. O ena iki. Teu koe e whai o tua ai te loa. Ke whai aka no kula loto lah. Tā pua tu Koe kai ui iki. tau ka mai whanau. O Na ni. kula tua. Ka maa o tua ai whahu. Malo. Ka me toi ngai whani ka moises. O dia. Ka mau o tua toi ke loto o toi. Ke tangatai ki whakau. Tā pua tu kai iki. Koe e whai o tua koe whakanonga. Koe whake mai e ke whamiri. Tā pua tu kai iki. Malo tātua tua ke totoi mai. O tu Oi kai mai iki. ke whakami a honi. Ia. Oi kau ai whakau wako ka maset wa tāma tua. Malo. O ka tupe ke rama maki ke whakami a. O dia. Malo tua ke kaha mau tai hita. E kokoi ho mau tau hi. O ni. Ka kai te maki ke masila te ato na mea hita. O dia. Apa ya ho koe na tua ke hae mai o te kaki mau tōru. Tā ina kai iki. Tā wak mai o tua ai kau kiwa. Tā pua tu Apa kai iki. mai tua kau mata pule. Ia. Apa mai tua si tayana kau mai whanau. Tā pua tu kai iki. Ai family ko tua mau papaya ki ho afio tua. Ko Tā kai mea pua tu whanau. kai iki.
Jesus Christ, ko aro, kako mau pa. Amen. Amen.
Pea ki he nau whanau Holani angi. Io. Ia te ki mau tolu ai whaka o eiki koho mau kotua. Ia ai ke tu mau ia te ki mau tolu ai ngā ue aho ni mā. Io. Koe ngā ue aho mau ni mā. Ke te whako tuku mau ia. Amen. Pamormore ni kau hiwa iki. Waha tau hiwa. O hae sa.
ana e pongeni hai ai o fu ma tu nei same o fu ma tu o si hova o mama o ko mo ke umana wa he kia hai o si hova e kolo e mo ui ko hai te ia i unu kia te au haka whai kowi ke kai hoku takano ai whai mai hoku kau whakamamahi mo hoku ngahi whiri na nau humu e tō. Eongo e no fo i mai ngā konga kau ko hoku loto e i kai mana wahe. Eongo e tuku kia te au e tau ngā moia e upalawa pe. Ko kore mea si hoa hamia pe taha. Ko ia pe te upumi ki ai. E unofo e whare o si hoa. E aha kotoa o e ki moku. E si ofi ai whaka ofa o e ki. O whakaraulau loto i hono palasi. E tene fufuau i hono malu i he aho e kowi. Tene ufi i he toi anga hono tēni i. Koe maka tene hiki au ki ai, e ko eni, e hiki hoku ulu, i hoku ngai whiri, hoku kāpui kita. Ta te uwhea i hono tēni ti ani whei laulau mamawa. Te uhiwa mo taha ape kia sihova, whanongo, eiki, hoku reo, i he kutautapa ai. Ia koe ofa mai o tari au. Nā ke pehe koa mou kumi ki hoku whotunga. Ia tari au, tari atu hoku loto. Ko fofonga eiki te ukumia. Oua te ke fufu o fofonga mea te kita. Oua te ke i ho tāmai o eiki i ita. Ko tokonia e a Fiona i muka. Oua e tukuangi au. Pea oua e rie kina. E hoku o tua whakamui ana. Neongo e rie kina au e tamai o e whae. E whakahoko au e sihoa ki a te iape. Huluhulu au i ho hala eiki. E tataki au i hala toka lirei. E ria e kakai o toka malumu mai. Oua e tukuangi au ke whai e loto o ku ngai whiri. Te o kutu ki a te au ai kau whakamooni roi. O e whaahina o ku ho aki ai whakamārohi. Ka ne tae oua e kutui. Ke mamata ki e lei o sihoa i e whanua o e mo ui. Nofo o sio ki he eiki. Whakatotoa. E tānaki e holo tō haiwi, rātu, nofo, o sio ki e eiki. Nā tai e whorofora, o e tai meni, o hai me lau e pio kalafi o e eiki ani, o rakikato i e tai meni. Mao. Fine eki, o sela heti lom, o nuku nuku, ka mo te ekiu. Nai whakakoloa aki ki naua, ai whanau e toko hiwa. Koe lahi, o tali lom, aia, o os te kira.
wā, ko se misi lomu, aia ko Ospetio. Ko whika tolu, ko saia lomu tali, ko whika wā, ko kato kakala lomu anau, aia Ospetio. Ko whika nima, ko Simone lomu, whika ono, Peron lomu tali, aia o kune whakatahatahari i tātou. Whika whitu, maaka lomu taungia, whika wal, siale lomu, Taka sisi taha, o makeleta lomu o huafi. Nai whaele i apeweni i he aho uruaki o Tisema ka hiwa ni maua i kolu matua tonga tapu. Nai lau tohi kuleanga pe apeweni i he GPS longo ka ne toki hopo atu i Lia Hona High School. Nai mau hoa apeweni ki a mele taiana tonga o hātaku ka mokolo vai. Ie a nima pe kueni ka hiwa whiku tolu. Nai whakakoloa aki ki naua ai whanau e toko whā. Pelahi taha o henele sini patatali. Aia o kune tau ni maua pe hoko Sharon Tali. Aia o tau Whaonu, Hika Tolu, o Peron Tali Jr. Kone tau whanoa en. Tawa Sisi Taha, mo tala hou taha, o David Morgan Tau, Tolua. Nai whakakoloa aki, a te weni, mo Taiana, ai whanga makapuna, uruaki, e toko wale, mai whanga i moko puna ua e toko ono. Ke lahi taha i he whanga maka puna o Taiana Leta. O Wiai e ne whanau e toko tolu, o Jordan, Johnson Defi, Tamo Halia. Hoko ai ko e whanga moko puna o Vanessa. Ka hoko ai mo Jared. Whanau aki. Te Jared, uiai ne whanau e toko tolu. O Jared Jr., Josiah, mo Jeremiah. Te toenga, o i whanga moko puna, o Jennifer, Brianna, Te Winnie Jr., Amanda, Te Amo Shiloh. Ia aho tahanima o me ka hiwa pitu, nai wholau mai ai a pe weni, Diana, Te Amo Henele, ki New Zealand. Nai ka maka ngawe ai pe a pe weni i he New Zealand Glasswork. Wafi mai pe ke Mauapi i Benmosi. Nai talo ne ngawe iai ni he tahiwa pitu ki e wafi taha no. Te to'o ai whangamalia koe ni ke whakahoko atu ai haki whakamatala no i he lea whakapalangi. Lea whakapalangi te kaulaki mo e ngahi o onga ai aku tangata e ki. I'd like to share a few things about him and just tell you more about the type of person that he is. He always put
everyone first, and you, especially my mother's family. So which is why that a lot of them looked at him like a father. A lot of us, we all grew up in the same household, which was from Rockfield, and from there, that's where we all navigated and did our own thing as we grew older. From what I know and what I've heard about him, some of his hobbies when he was younger, he was a sprinter in high school. He also played a few instruments like the organ, piano, and the guitar. He was a hard-working man. And there was a couple of things that meant a lot to him. And the first one was his high school back in Tonga, Leahona High School. And this church meant a lot to him. Nā pe kia pe wen, pe aho waono o Sune, wape waono. Dad, we're going to miss you. You have planted the seed. Now we enjoy the fruits of your hard labor. And we love you, Papa.
tuonga. Ia. Ke to ko pe no no ko. Ia. Kasio pau laka iau. Kasio a hono ko. Ia. Te toki laka iau. Ia. Papetai. Tak mo ya fia e o toa i o tau haanga. Ta poki he whare tapu o whakatapui. Ki whae e lotu mo e tapu o toa. Ta atu kia lavinia ve yongo wahai. Nengo ki kai kene heni o kune he ako. Kai omi pe ai pōpuaki ofa. Ta atu kia kamoto. Ma whata ki he hau. Kalai uhiua vuna huo mo hamata pure. Whakatapu atu ma wahe ma pewen lo mutari. Kone hanga o whakatahataha ki tau tolu i he mau anga keres ma wahe koen. Tau whawheta i peke eki. Isa. Tapat kia Taiana. Uitou. Kau maa. Ai singi whanau. Whangamakapuna mo e whamiri. Ta whoki he whahau. Ulo motua. Ka mai ka inga. Whataponi ke whinei ki whaiwhekau. Ka mai o tangata iki, ai whaiwhekau ako, ka peke tangata iki se tuata. Ka mo e tokoni o kuwhai ki he whakamāwai. Ka mo e tāmai o eiki whaitonunga he siasi o pe wene lomo tāri. Whakafofa e whakamatala he foha ai ongo kia pe weni. Pea moni pe koe tamsi tala vou taha pe eni he whanau. Hoko pe e ki hene tamai. I don't know if the children realize or know about their grandfather. See, I'm the same age. We met on the rugby field in Tonga High School when Leahauna come to play against us. And we have all the school, the Tonga High School watching. This is not the first grade, this is the second grade. That me was the captain from Tonga High, and Berwin was the captain from Leahauna College. And it looked like a big match because we were playing for the cup of the second grade, not the first one. But it was a big game for both of us. We get to meet man to man. Berwin, he has the muscle, big bulgy muscle. Not only that, he was tall, good-looking young man. No wonder why
this girl from the Hihifo. When Pewin kicked the ball, it didn't fall on Tonga High School. It went to Hihifo and fell on Thailand. Joking aside, that's how I get to meet this lovely man. He was a good-looking man. And I know a lot of young girls, their heart were fluttering and when they look at her. The second time I get to actually talk with him was 10 years ago in Auckland Hospital. When I went to visit my wife, she had a bypass on the heart operation. Then I went for a little brief away from the room, and I saw this man walking around. He was exercising. I said, "What are you doing here?" Because that's one thing it did bug me on those high school days, is I thought that he was a Mormon. I didn't realize he was the Lomus. They were the stallmen of the Sa'utata, or the church, of Methodist Church. But here I am jealous that he was a Mormon. He is a Mamonga boy. But little, when we came to New Zealand, I get to see him go feel like. I was so glad when I saw him in the Ellerslie Church, when I saw him in the choir. And when I met him, it was not through the church. It was because he was having an operation and something went wrong, so he came back. And yet he was still doing his exercise. He was walking. And he shared to me, in those days, his favorite memory verse was Psalm 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. Hok tauhia Sihova, hei kai te masiva. Kono whakatonga ia whakapaparangi. When I have the Lord, when I have Jesus Christ, I need nothing. I want nothing more than that. He was enough for me, and he was actually, and I was just looking at this man that I used to know as a young rugby player who nearly defeated me. I win because he kicked the ball out and it didn't go through the post. It went way past the post. Anyway, to actually see him again and in hospital, pain is visible in his eyes and his face. But he smiled because we haven't met for a long time. And we caught up and he thought, because I'm the whaikakau, I might as well talk to him about the Bible. So he shared his favorite verse with me. And for that, I was surprised when I asked the steward, what is his favorite verse now? He said, his favorite verse is Psalm 27. Ko kore mea Sihova ha mea pētaha. Ko ia pē te ukumi ki ai. Ke unofo he whare o Sihovai he aho kotoa ko eku mo ui. Ke siofia e whakawhofa o e iki. Mo whakalau loto I hono palasi. One thing I ask of the Lord, the thing I seek the most, is to live in the house of the Lord all the days of my life, delighting in the Lord's perfection and meditating in his temple. How beautiful is that?
Psalm 27, verse 4. My theme, God offers help for today and hope for the future. O kutokoni ai o tua he ahoni, mo e tua meria ki ha bongbongi. O kutokoni ai o tua he ahoni, pe kone omi ai tua meria ki ha bongbongi. God offers help for today and hope for the future. When you actually sit down and analyze or see or study the Psalm 27, it talks about somebody that is, his life is nothing else but looking, searching, trying to find where God is. And when he finds it, he wants nothing else. The mon pe same ya, I don't need anything else. And here, this man was trying his best to look for God. Ke kumi, pe fe kumi ki he otua. Pe ki he ne mau ia. Kwa ke ne toi fie mau ia mea ke. Kwa mea pe kune fie mau ke eke. Eke ki he otua. Where are you? Mea pe kune fie mau ke kumi. Pe ku tala loto lewa e otua. He ne tala noa ke Devita. Behe Devita, nau eke ki hokorot. I ask my heart, I ask my soul, where is God? And he answered, here I am. Koawen. Koawen o kui kai keu toi toi. I do not hide from you. Seek me with all your reverence. Seek me with all your heart and mind and soul. Kai he te whekumi ko ia. O whekumi aki ia. Ai mea ngā ue koe mama. You need to have God's light. Pa koe uraki whakawa beia e laua e same. Ko koe a hoku mama. You are my light. Ka inga. Ka pau te nofo pe he mamahi. Ka pau te nofo pe o lau e te whaingata ia. Ka pau te nofo pe o lau toko and keep complaining about this, about that, about everything else in life, then you will not experience what this man has experienced. He asked his heart, are you painful? He asked his disease, are you sore? Then his face struggled, but he still looked to see where I can find my God. All the hymns that you were singing today is highlighting the fact that we are on a journey of looking, of searching, of trying to find peace with God. And where is God? Pea kui whea e otua. Pea ki foi whehu ia. I he tau re son hea honi nai lau ko he se tuata. O kou maari ia mau pehe. Nā ke pehe koa, did you say? Mō kumi ki hoku whotunga. Did you say seek my face? Is that what you asked me, O God? Nā ke whehu I mai koa ke ukumi ki hoku whotunga. Then he said in his heart, hei kai ke utoi kumi au ke hamea. Ko koe pesi hoa te ukumi ki ai. Amusia mua hatahia. Amusia mua pewenia. Nai mana ko ia he same ko ni hao tuku ki ai ne mo ui. Whakaosi osi hei kai ke autoi kumi ki hamea. I was a strong man. I worked. Pa koe tangatanga aue. Tangata ne laukau aki he ane pehepe ke whai e moe. Kai ke talato he sia ke whakawhi. Whai pe ki ahi e whine mātua tapu moe whakatapu. Ngā hipola pe uenia taritari aki nau tau. Ko ia pe e aruange ko koki hono abia ko ia. Then koe monu ia. And the women all turn up in Kaipola on a day that nobody knows. Ko pe uenia. He was a man. Koe tangata ia. Te ke talavou ki he whanau. You know when you are good looking
and so proud when you decide to be a man, to do the things your father used to do. He didn't listen to the five cows to tell him what to do there. When his heart is in line with God, he got up and do what he wants. Pe hene whai ai mea ko ia. Ko tangata ia kune whakamooni pa ne pehe mai. Ai my man. Pena neongo na ia hoko konga nau masolo pe au whakafofa. This is the time where I show off my belief in God. O kui kai ko e te ngāu ki heo tua ke whai bea e maanga mo tua tuheni. You can show it by doing God's work. But ko whai ai ngāu e ko ia. You don't need to let everybody know. You get up and do it. You know why whakatahaya e siasi? Ko whakatoko ngai hake peo, wia e peo, when I want to push everything that I want to pass, because he gets up, he says nothing much, but he said, oh, totonu pe ke tau tāri. Po at ke whakatu koe ia. In the church, I'm not sure whether they realize. I actually knew that when Pewani here, I want to put up with because I know he is going to make sure everybody agrees with it. Ko anga ia o tangata ko ni tau heni ai. O kui kai ke ai ha ikai ia he voke pureri. O kui kai ke ai ha whakaloto si ia he ngawe. Ko e uki ia o kune whai. Ke tau ngawe I ke langa he holo. So far now, remember, he's passing away. The holo is not langa yet. It's coming. So I need your help. But when have a last whisper to the kids to help out, to the family, to remember our langa. Anyway, God offers help for today. I he taimi o whainga taa I ai, o ku ilo pe wenia feitu ke kumi ki ai o tua. Hei hene whana ki ai, ko ohange he o tua ai ai matapa. Hawa koe, come home. And watch me. Come home and see what you have been looking for. Hau koe o mamata ke mea na ke whekumi ki ai ho mo ui. Pa koe palo mesi koe ia, o tau heni ke whakamanatu. Thank you, Bewen, for the time. Na ke pou ia e ngā haue. Whakamalo ai ki he hoa. Whanau mo e whamiri. Ko e whepopō ake he lotu. Ko e kumi ki he māma e o tua. Pea whai ai e tau whehui. Pea tali mahe e kia, I'm not hiding. O kai keu toi au. I'm not hiding from you. I'm here. Come. Pea ko e tāpua ki ia. Nai tuku. Ke hoko atoa ki a leke siho mou tamai. Ko e pō ki he ngā ue eiki. Nā ka ke tuku atu ia hen. He was not a preacher, but he was a worker. Te whakamoni atu. Ko e tamai kain. Tau mōni pēa e. Lau. O ko ne whakalau loto ia. Somebody who meditates in the promise of God that I am here for you. I have gone to prepare a place and I'll come. But they'll whoki mai o mauko. Today, that promise is happening. Pea koe toko nia e o tua ki te koe, ki he whanau, ki he witou. Neongo, ai mamahi o e māwae. But he has left a legacy. O kone tuku mai ai mea, ke whakatau mua pe tau mui ki ai. Pe he tau hia e tua koe ia. O kui eire vai tua meri, hope for the future. Ki a manaki rei, mo e tua meri ki a pongpongi. Koe tāpuaki, mo e pōpuaki ofa e sea siki e te koe. Mea whanonga. Tari, mo ke nofo mo e eikina ke whikumi ki ai. Tua o whātu.
wholofola himi, whakaosia ki tau malanga ki pongpongini. Tolungi au walu tolo himi, mo meha ki tau hiwa. Ke ui he eiki pe, e tau mahi ke whai. Ko he wani a rea ko hia ki hoku atamahi. He mo whanonga au kau hanga whai. O hiki te niti. O whai ki he wani. Kite ai kolo ia pa mohono nau. Kite he ngahi matapa masani ange whau. Pe vesi ono tau toki hiwa he vesi whaosi. Koe ka kaile lei ne tau mwa moe kovi mua. O nau hao atu e whe ao moe o tua. Vesi whaosi ke ui he eiki pe si tala o whaia. Te kawe inga aki pe kai oha ke au sia. Te mauwhanonga au kau hanga whai. O hiki te niti o whai ki he wani. Si ko klesa e ki ko sisu klaisi mo o fa o tua mo feo la mari manion ki ate tau tol ko to pe ia o ta ngata amen ko ke autolu o ka e kai mo fi
Ha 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 ha!